Вот это главнее, воспитательная цель. Абас иҭыган, иннабга, бара Муса. Убас салҳәеит ҳәа, бара егьа иарҳәазеи, иҭахӡамыз аха арҵаҩы Муса авторитет иоуп, нас абри авторитет бара зегьы, зегьы. Уажәы Америка абас, Ира, даараӡа ирацәоуп иахьа ишәысҭарц исҭаху азҵаарақәа, аха абри аԥсшәала ҳалагап. Даҽакала ҳалацәажәар сҭахуп, аԥсшәа бжьааԥны, абри шаблонлала ҳалацәажәошәа збоит, зегьы аԥсшәа рҵаароуп, ҳхатәы бызшәа анаҳмоу, ҳмилаҭ ҳзеиқәырхом, ҳҳәынҭқарра ҳзеиқәырхом, ус акәымкәа, хәыҷык иаҳа инарҵауланы. Абри аԥсшәа уадаҩуп ҳәа рҳәоит, аҵара уадаҩуп ҳәа. Аха акитай бызшәа иаҳа иуадаҩзар акәхап аԥсшәа аасҭа, аха убри ааны акитай бызшәа иуадаҩуп ҳәа иӡуеит ҳәа аӡәы иҳәо исмаҳац, избанзар иалацәажәо ауаа миллиардла иҟоуп. Абызшәа ахьуадаҩу акәу апроблема ахьҳамоу, мамзаргьы иалацәажәо ахьмаҷу акәу иаҳа ипроблемои? Абызшәа азҵаара иагьиашоуп, амала ус иҵарны иахьыҟоу, иагьиашоуп абас ашәарақәа ахьыҟоу, ацәажәарақәа ахьыҟоу. Зегь реиҳа сара мап зцәыскуа, сыздымгыло, сааигәара иаасымго, ихьанҭоуп, ҵашьа амаӡам ҳәа ҳцәажәара. Нас ҳхыԥхьаӡара, нас, шыҟоу ала акәхап еиҳараӡакгьы ашәарҭара цәырызго, нас ҳара ҳхыԥхьаӡара маҷуп, абызшәа ахархәарагьы маҷхоит еиҳа-еиҳа, аха изҳәада аԥсуаа ҳхыԥхьаӡара иагхалароуп ҳәа? Даҽакгьы исҳәарц исҭаху, исгәамԥхо, исыдсымкыло, абри аԥсуаа ҳамацара иаҳҵап зны, нас егьырҭ ирыдҳарҵап ҳәа. Иашаӡам шьаҭанкыла, аԥсуаа Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳҳәазар, ари сара иҵаны, сара схәыҷқәа идырҵаны, ашкол аҿы сҵаҩцәа идырҵаны, анеиҩыс-егьы дырҵара ҳәа, уи ус ишьақәгылахаӡом адунеихан абызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа, ҟалашьа амаӡам Аԥсны. Аԥсуа бызшәа ҳҵозар, ҳазегьы еицаҳҵароуп. Иаҳҳәап, сахьнеилак иарбан усҳәарҭоума, иарбан социалтә обиектқәа рҿоума, адәқьанқәа рҿоума, зехьынџьароума, атранспорт сҭалоума, сара агәра ганы саҟазароуп ԥсышәала санцәажәа, ԥсышәала аҭак шсаҳауа. Иахьа еиҳараҩык абри аԥсшәа здыруагьы рхы изадмырхәо ақалақь аҿы. Аҭак шырмаҳауа рдыруеит ԥсышәала, исзеилкааӡом ҳәа аҭак уиҭоит. Ус ами? Нас аҽакгьы схахьы исзаамго зҳәаз еиԥш, абри аԥсуа бызшәа ақыҭаҿы мацара иҳарҿиап, аԥсуа бызшәа ақыҭаҿы еиқәҳархап, ҳаԥсуара ахьыҟоу, ҳбызшәа ахьыҟоу ақыҭараҿоуп ҳәа. Уи иашаӡам, иахьатәи аамҭа иадҳәаланы уахәаԥшуазар. Абарҭ анарративқәа ишьақәгылаз аԥсуа бызшәа ақыҭа, уи иаанаго, иаҳҳәом иаартны, аха аԥсуа бызшәа ақыҭа бызшәа ҳәа. Ҩнаҭа бызшәа ҳәа ҳамҳәо, уаанӡагь ус иаан, абри асовет аамҭа азыҳәан егьи убыс ирҳәон, абри еиҳараӡакгьы абри аҵара иадҳәалан уи аԥсуа бызшәа аҵара. Аԥсуа бызшәа ақыҭа бызшәа, аҵара бызшәа, аурысшәа, англыз бызшәа. Аиеи, абасшәа, убыс иҟоуп, адырра бызшәа ҳәа. Ари зегьы-зегьы шьаҭанкыла ииашам знеишьақәоуп. Англыз бызшәа ҵара бызшәоуп ҳәа ишьақәгылеит ажәытәӡа абри аколониалтә система анҿиаз, аколониалтә система анышьақәгыла, егьырҭ ауаажәларқәа анрыдыркыла, нас хәыҷы-хәыҷыла еиҳа аамҭа аҽанаԥсах, абри аколониалтә системақәа нас уажәшьҭа цәырҵрак еиԥш аҭоурых аҿы иниаӡа, ус рарҳәеит, арҭ ахақәиҭрагьы анроу, ахьыԥшымрагьы зауз ажәларқәа ус рарҳәеит, егьи ус акәзаргьы, рҳәеит, убыс иҟоуп ахәыҷы иԥсихологиа, рҳәеит, бызшәак алоуп, рҳәеит, аҵара шиҵо. Ҩба-хԥа бызшәак ала ҳгалар, рҳәеит, абызшәақәа еиҿагылоит, рҳәеит. Убыс иҟоуп уи атеориа, иахьа уажәраанӡагьы аус ауеит. Шәара уи шәақәшаҳаҭума? Уи иашоу? Сышԥақәшаҳаҭу, уи иашаӡам. Убригьы рхы дырмариеит џьоукы. Абыржәы Аԥснытәи аҵарадырратә системаҿы адырра злаҳауа аурыс бызшәа аума? Адырра злаҳауа, ажәаҳәарада, аурыс бызшәалоуп, избанзар, асистема ишьақәгылан иҟоу иахьа асовет ҳәынҭқарра атрадициатә системоуп, асовет ҳәынҭқарра иҳазынажьыз ауп. Асовет ҳәынҭқарра уажәы ахәшьара сҭаӡом, ибзиоума, ицәгьоума ҳәа, уи нас аамҭа иатәын, асовет аамҭа иатәын, асовет аамҭа ақәкы нанагӡон. Асовет аамҭа иамаз ақәкы бзиаӡаны инанагӡон асовет ҭҵааратә система. Убри азыҳәаноуп аҵара зҵаз ибзианы изырҵаз, ҵарадыррагьы зрымоу. Иахьа ҳара зынӡаск ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ақәки, иаҳҳәап, асовет ҳәынҭқарра ақәкқәа еиқәшәоума? Ҳазхәыцроуп, убри ҳара қәкыс иҳамоу ҳазхәыцроуп. Иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы, нас абри аҵара асистема азыҳәан уажәтәи аамҭа еиҳараӡакгьы, нас уажәтәи аамҭа аҳәаақәа ртәы шыҟоу бдыруеит, нас аглобализациагьы, нас ара интернет ала адунеи зегьы уахыҵәар ауеит, адунеи зегьы убар ауеит, иуаҳар ауеит зҳәаз еиԥш, убри аамҭа азыҳәан убыс рҳәоит, абри аҵара асистема азыҳәан амилаҭтә ҭҵааратә система ҳәа абри атермин ус рхы иадырхәаӡом. Иашаӡам ҳәа ирыԥхьаӡоит. Амилаҭ ҭҵааратә система захьӡуи, иахьа иуҭаххар уара, Америка аҵара уалгар ауеит, Европа аҵара уалгар ауеит, абри аинтернет алагьы иаҳҳәап. Аха егьа ус акәзаргьы, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы иара ахатәы интерес амами? Зегь реиҳа убри аҿы ихадароу аҵаратә системоуп. Аҵаратә система ала иахьа ҳҵаҩы ашкол иалго аушьҭымҭа, ашкол аушьҭымҭа аԥсуа ҳәынҭқарра датәылауаҩны, аԥсуа ҳәынҭқарра аидеиақәа, аинтересқәа, даԥсуоуп, даурысуп ҳәа акәӡам бара, атәылауаа зегьы, ҳҳәынҭқарра иаҵанакуа ашколқәа иалгаз зегьы, атәылауаа зегьы абри ҳара Аконституциа иану аҳәахьақәа, абызшәоума, аԥсадгьыл ахь аԥшымроума, абарҭ зегьы-зегь, рызегьы еицырзеиԥшны ирыдыркылозароуп. Убыс дыҟазароуп аҳәынҭқарра атәылауаҩ, убри азыҳәаноуп изысҳәо. Аԥсуа бызшәа сара мацара иҵаны, егьырҭ идмырҵакәан. Нас ҳаидызкыло, ҳа ҳаидызкыло, ишԥарҳәо, ҳазҵымсуа, ҳазхымԥо ыҟазароуп ҳа зегь ҳаидызкыло. Аԥсуа ҳәынҭқарраҿ аԥсуа бызшәа, ҳәынҭқарратә бызшәоуп уи акы, аԥсуаа ҳазнысыз ҳҭоурых зегьы еиԥшны еица иаҳдыруазароуп, зегьы ҳаиднакылозароуп, аԥсуа ҳәынҭқарра иамоу ақәкы иахьеиԥшыму аҳәынҭқарра ашьақәыргылара аамҭа иақәшәо аҳәынҭқарра ӷәӷәа аҵара. Ари ҳазегьы ҳаицырзеиԥшны, еицырзеиԥшны, Аԥсны атәылауаа зегьы еицырзеиԥшны, абри аԥсуа ишидикыло еиԥш, ишиҭаху еиԥш, убыс ирыдыркылозароуп зегьы, ирҭаххароуп зегьы. Убри ҟазҵо аҵара системоуп. Абри знык ахәыҷы, ахәыҷбаҳчахь даннеи, 15-16 шықәса иԥсҭазаара зегьы абри асистемаҿоуп дахьыҟоу. Убри изҭакԥхықәроу абри абызшәа апроблема ахьаҳзымыӡбаз абарҭ ашықәсқәа рзыгьы ҳалацәажәоит, аҭаацәара рҭакԥхықәра рҳәеит, ахәыҷбаҳчақәа рҭакԥхықәра, ус ахдырра, амилаҭтә хдырра ҳҳәеит, аекономика иадаҳҳәалеит. Урҭ зегьы ыҟазар акәхап, аха уажәы шәара ишәҳәеит убыс, зегь раԥхьа иргылан аҵарадырра асистема шәҳәеит. Ус анакәха, абри аҵарадырра асистема иҳамоу, асоветтә система иаҟәырҷахо. Уи ишахәҭоу еиԥш, абжьаратәны. Аглобализациахьгьы ҳамнеиц, аиеи. Ажәакала, урҭ зегьы аус ишахәҭоу еиԥш ируам, алҵшәа рымам. Иҿыцу амодельқәа ирышьҭалатәызар акәхап, уи шәара шәаҟара издыруада, шәнапы алакуп, шәусуроуп, шәыԥсҭазаароуп. Иарбан моделу иаҳа иаҳнаало? Насгьы модельк шьҭаҳхыргьы, ҳазхиома, аамҭа ҳамоума уи ԥышәарак, експериментк аҳасабала сынтәа модельк, нас ҽааны Финляндиантәи, нас ҳашнеиуа Сингапуртәи, ус аекспериментқәа рыҟаҵарагьы аамҭа ҳамоума? Ибзиоуп азҵаара, жәаҳәарада. Избан сара нас еиҳараӡакгьы изгәаҭар сҭахуп абри асовет система ҳәа зхысҳәаауа. Асовет система аан ҳаԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәа ҳәа иарҿиаӡомызт. Ус ами ишышьақәгылаз аҵара система. Абра алагарҭатә школ аҿы ԥсышәала аҵара ҳҵозар, ахәбатәи инаркны 11-нӡа иаразнакала ҽа бызшәак ахь ҳаиасуеит. Урысшәала иаҳҵоит, иара 80%. 80-гьы ыҟаз, избанзар, аԥсуа бызшәа, англыз бызшәа егьырҭ иааидкылан, амаҭәарқәа зегьы урыс бызшәалоуп. Ус акәзар, иаанаго бызшәак ала аҵароуп. Школ система иҳамоу. Иахьа бызшәак алоуп аҵара, ахәыҷы идыррақәа зегьы злаиаауа бызшәак алоуп. Убри азоуп изысҳәо, абри асовет система иаҳзызнажьыз аҵара, школтә система иахьа аус ауӡом ҳәа зысҳәо убри азыҳәаноуп. Уи ус ани физикеи математикеи бзианы ирҵомызт ҳәа акәым изысҳәо. Аԥсуа бызшәа иадҳәалан ауп ишысҳәо. Аԥсуа бызшәа иадҳәалан. Убри азыҳәан ус акәзар, ҳара иахьа абри аҩыза ақәкы ҳамазар, Аԥсуа бызшәа ашколтә системала аԥхьаӡа иргыланы, ҳәынҭқарратә бызшәаны иҟазҵо аресурсқәа иреиуоуп ашколтә система. Зегьы иреиҳауп иара. Уаҳа нас ари ауаҩы ашкол даналгалак, аусура даналагалак, далагома абызшәа шьаҭанкыла аҵара? Мамоу, убри азыҳәан иалагатәуп ашкол ала. Ус акәзар, абри ҳара ҳаиԥш ҭагылазаашьа ахьыҟаз амилаҭқәа ыҟамыз, аҳәынҭқаррақәа ыҟами, ирымӡбеи азҵаара? Убас ибзиаӡаны ирыӡбеит, иахьа ажәлар зегьы рҿырԥшыгас ирымоуп. Ҳара ҳаиԥш апроблема змоу убырҭ рԥышәа ҳазхьаԥшыроуп акы аԥхьа иргыланы. Ҩба, убырҭ ирылдыршаз ҳалҳаршароуп ҳаргьы, ҳбызшәа ҳҭахызар. Ҳара аԥсуа бызшәа хьанҭоуп ҳҳәеит. Иаҳҳәап, егьырҭ амаҭәарқәа ҳҵама ибзианы, физика ҳҵама, химиа ҳҵама, школ алоуп уажәы сызлацәажәо. Иаҳҵеи ашкол ала? Иарбан маҭәару хәба ҳәа ибзиаӡаны иҵаны ҳаналго ашкол анаҩстәи цхыраарада? Ашкол анҭыҵ ацхыраара ҟамҵакәан, иҳалшама аҵара асистема ашьақәыргылара? Ус акәзар, ара ихадароу ԥсышәала аҵара ҳазҵаӡом акәӡам иаанаго. Ихадароуҵәҟьоу, ашьапыҵәҟьа ахьыҟоу, аҵара асистема ахаҭа иахьатәи аамҭа иақәнаганы аҟаҵароуп. Абызшәа акәӡам ара ихадароу, абызшәа абарҭ зегьы ирыццо. Математика бзианы иаҳҵар, иаҳҳәап, физикагь бзианы иаҳҵар, иара абызшәагьы бзиаӡаны иаҳҵоит, аԥсуа бызшәа, аурыс бызшәа ҳәа иаҟаӡам. Хә-бызшәак иҵоит иахьатәи ахәыҷы. Убырҭ хә-бызшәак анидыр, иара ҩ-бызшәак акәзар, акы хьысҳахароума, мамзаргьы изеиҟараны идырроу? Рызегьы абызшәақәа еиҟараны ирдыруеит ахәыҷқәа, абри иара Финлиандиа ҳәа абра бажәа иалабҵеит абыржәраанӡа. Финлиандиа ахәыҷқәа ԥшь-бызшәак хымԥада ашкол аҿы ирыддырҵоит, хԥа, ԥшьба хымԥадатәиуп. Иҭахызар, ахәбатәи абызшәагьы идырҵоит. Нас Финлиандиа ахәыҷы илшазар, аԥсуа ҳхәыҷы иоума абызшәа ззымҵо? Аԥсуа ҳхәыҷқәа шәдыруеит ишыхазынақәоу. Насгьы сара зны-зынла исҳәоит, уара, Финлиандиа амрагь рызхаӡом, абри витамин D. Аԥсабарала уахәаԥшуазар, витамин D цәгьала ибзиоуп абри ахәыҷы иҿиараҿы, физиологиаҿы. Убри азыҳәан, уара, витамин D-гьы ҳамоуп. Ҳаԥсабара зегь ҳанаҭеит ҳара, алшарақәа ҳхы иаҳзархәар. Аҵара асистема ахаҭа аҽакала шьақәыргылатәуп, зынӡаск шьаҭанкыла иԥсахтәуп аҵара асистема. Ҳара зны-зынла убыс ҳҳәоит, абри нас иацхыраатәуп, ареформақәак азутәуп, жәаҳәарада зегьы азутәуп, аха убригьы хықәкык амазар ами? Аԥсахра хықәкык амазароуп, уажә иахьа ҳналаганы иҳамоу ахәыҷгьы наҟ иааныжьны, уаҵәы сара абас салагоит ҳәа аҳәара, уи иаҳагьы ишәарҭароуп. Аԥхьаӡа иргыланы арҵаҩы дазыҟаҵатәуп. Аҵаҩы иахьатәи ахәыҷы диқәшәо даҟазароуп. Ргәы иалсыргьы сколлегацәа, сарҵаҩцәа, ҳарҵаҩцәа, иахьатәи ахәыҷы иинтереси иҭахреи еилкааны, аҵара аганахьала, иара иинтересгьы ыҟоуп аҵара аганахьала. Ахәыҷгьы иҭахуп аҵара, ус ҳгәы иаанагоит абри ашкол, мап, шәгәашәҭа шәара актәи акласс инеиуа ахәыҷқәа шазыԥшу абри ашкол, шырҭаху ашкол. Нас ҳашнеи-шнеиуа, абжьаратәи абри, еиҳараӡакгьы абри ахәбатәи, афбатәи абри ахәыҷқәа аҷкәынцәа рызҳаратә ианалаго аамҭа азыҳәан, аҵара, аиаша шәҭахызар, аҵараҿы иахьа арҵаҩы апедагогика, аԥсихологиа, неҩс иара афизиологиагьы бзиаӡаны идыруазароуп, дарбан рҵаҩызаалакгьы. Убри аганахьалагьы зыҟаҵара бзиаӡақәа имазароуп, игәеиҭароуп абарҭ ахәыҷқәа рынҽырыԥсахуа, рҭәымҭа инҭагылоу, изыхҟьо. Убысҟан абри ахәбатәи, афбатәи, абжьбатәи аклассқәа еиҳараӡакгьы абри алгарҭоит, аасҭа абри абжьаратә аамҭа азыҳәаноуп иаҳа ахәыҷқәа инархылаԥштәу. Ани алагарҭа ашкол акласс аҿы, ашкол аҿы арҵаҩы дизыӡырҩуеит иаҳа ахәыҷы. Иара аҵара игәақәу акәымзаргьы, ари деиҳабуп арҵаҩы, ари давторитетуп арҵаҩы, иара изыҳәан нас иҭаацәагьы, егьи ҳәа иаҳа рнапаҿы дыҟоуп. Нас абарҭ аамҭақәа рзыҳәан иаҳа абри иҭахуп иара аҽԥыжәара, иара аԥхьагылара иҭахуп иаҳа изҳәаз еиԥш. Схатә хақәиҭра сымазароуп. Аиеи, сара схақәиҭра сымазароуп иҳәоит, абри арҵаҩи иареи рҭахрақәеи ринтересқәеи еиқәымшәо аҟынӡа инеиҿагылогьы ыҟоуп. Инеиҿагылогьы ыҟоуп, абри цәгьала гәамҵрақәа цәырнагоит жәаҳәарада, реизыҟазаашьаҿы. Нас арҵаҩцәа рҽырыԥсахроуп, иҿыцу амодель алаҳгаларц азыҳәан. Абызшәа агәылагалара ҳәа иҟоуп амодель. Абызшәа агәылагалара захьӡу абри уи хы-етапкны ишоуп, нас заанаҵы абжьаратәы иаҳа икьасаны, аха зегь реиҳа ибзиоуп абри ахәыҷбаҳча аҟынтә ианалаго. Уажәы насгьы абри ацәажәара иҟоу, уажәы сынатә исҳәоит, абри аҭаацәа иддырҵааит ҳәа. Сақәшаҳаҭӡам, бара, сақәшаҳаҭӡам, арҵаҩы. Ибзиоуп, аҩнаҭа ицәажәозар ибзиоуп, жәаҳәарада. Уи иаанаго сара арҵаҩҵас сусура иаҳа иармариоит, жәаҳәарада. Аха ани аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳамҳәаӡеи? Аԥсуаа рымацара роума изҵаша? Ус акәзар, аурыс ҭаацәа, егьырҭ амилаҭқәа, аерман ҭаацәара излеиҵои аҩны? Иан илылшома ирҵара? Аҩнаҭа адәылгара ҳәа иҟоу абри аҵаратә система апроблема иара изынанамыгӡо иахьа ишаҳҭаху иҳамам уаҵәшәа, абрахь аҽаџьара ииаҳгошәа збоит сара. Абри ҳашколқәа абас иахьеикәшо, аерманцәа аҵара ахьырҵо аермантә школ аҿы программак, аурыс школ аҿы даҽа программак, аԥсуа школ даҽа программак. Убри иаҳҳәап, шәара ишышәҳәо еиԥш, еизеиԥшны зегьы-зегьы амилаҭқәа, программак ала амилаҭқәа зегьы еицырҵозар, ус анакәха, ашколқәа егьзеиҟәаҳшои, милаҭ-милаҭла? Убригьы асовет традициа ҳазнажьит. Макьана иаҳзымгәаӷьӡеит аҳәара, нас уажәтәи аамҭа шыҟоугьы сыздырам, иаҳзыгәаӷьуама, иаҳзымгәаӷьуама, жәаҳәарада иашаӡам. Абри акы аԥсуа школуп ҳа ҳазҿу, егьаԥсуаӡам иара. Аҽарҵагақәак рыла, аҽа ҳәынҭқаррак аҿы ирыҩыз арҵагақәа еиҳараӡакгьы абри агуманитартә, ауаажәлартә ҟазшьа змоу арҵагақәа ыҟоуп, аҭоурых иазку, ауаажәлар адырра иазку арҵагақәа. Абри ахәыҷы иаҳарбоит, аҽа ҳәынҭқаррак хшыҩла дҳааӡоит. Ари ҳәынҭқарратә политикоуп, ари зегь реиҳагь абриоуп, аброуп ашәарҭара ахьыҟоу. Уажәы аҽа ҿырԥштәык, сара даара саргәамҵуп, иашоуп басҳәап, абарҭ аныҳәақәа имҩаԥаҳго, жәаҳәарада атәыла иқәынхо ауаа зегьы рныҳәақәа ыҟазароуп. Зегьы, нас аԥсҭазаара акультура хкырацәарала, жәаҳәарада, аха уара утәы ҟамҵаӡакәан, аҽа культурак, ачгара ҳаҵалаанӡа ижәдыруеит ачаџьӡра атрадициа. Абри Аԥсны зегьы хырҵәаны иҳамоуп. Сара абри иахьа ахәыҷы убыс даныуааӡа ашкол аҿы абри аниурба, иреиҳау аҵараиурҭаҿы абри анцәыруга, ҳара ҳкультура иамоу атрадициа анцәырбымга, уаҵәы нас убыс акәу џьысшьоит, уажәы ҳара ҳаныхәыҷқәаз ҩнаҭала иҟаҳамҵозар амни ахәажәкыра ҳәа, ҳа зегь ҳазыԥшын, аиаша бҭахызар, амни аҵәы ануқәшәогьы. Абрангьы убыс. Аиеи, нас ҳазыԥшымыз, убри анбаҟало ҳәа, абриоуп, абри ала ауаҩы ихы злацәыригои ҳаамҭазы ҳәа, амилаҭ рхы злацәылыргои аамҭазы, иахьа атехнологиақәа шыҟоу ала, ҳаилаӡҩеит цәгьала. Убри абантәи иаарго? Иаҳҳәап, уажәы еиҳараӡак ҳзыцәшәо, изызҳауа абиԥара рами, ҳара ҳабиԥара, нас еиҳау абиԥара, урҭ ирдыруеит ҳатрадициатә ныҳәақәа. Дара аинтернет аҟынтә ирбоит. Имариоуп, избанзар абни уи иахьӡуи, гәыбӷан рысҭаӡом арҵаҩцәа. Аинформациа ду узаҿагылома? Узаҿагылаӡом. Нас уи ус иҟоуп. Абри абызшәа абаса сызхьаауа ирдыруама, иаҳҳәап, аерман школ аҿы аус зуа арҵаҩцәа, иара аурыс школ аҿы аус зуа арҵаҩцәа? Абас хьаас изҳамоу ирдыруама, еилкааны ирымоума? Ааи, иашоуп, аҭоурых рҵоит, аха абри иабанӡалагало абри ҳҭоурыхгьы? Иабанӡалагало егьырҭ ҳаԥсадгьыл иқәынхо ауаа абри ҳара ҳапроблемақәа, ҳара ҳзыргәамҵуа, ҳара ҳзырхьаауа? Абри зегьы-зегьы ашкол системаҿы иаҟазароуп ахәыцра. Дырҩегьых дара арҵаҩцәа рҭакԥхықәра ҳазыгьежьуеит, арҵаҩцәа иабанӡардыруеи изызҳауа, ну, рҵаҩцәа рԥсихологиа. Арҵаҩцәа ирҳәо саҳахьеит, иара арҵаҩцәа ракәым, аҭаацәагьы, аиҳабацәа ирҳәоит, арҭ ахәыҷқәа ак узраҳәом, арҭ даҽакала иааӡоуп, ҳрыхәаӡом, арҭ шьҭа интернет рымоуп азыҳәаны ҳара аинтернет аконкуренциа ҳзазыҟаҵаӡом, ҳаҵахеит, арҭ рабиԥара убыс ирызҳауеит ҳәа. Изалшома даҽа ганкахьала ари азҵаара ахәаԥшра? Арҵаҩы иҿыцны ицәырҵыз атехнологиақәа, аинновациақәа ҳәа ҳарзаҿу, уи изҵома иара? Ирызҵома ҳарҵаҩцәа? Арҵаҩы иара ԥсабарала убыс дыҟоуп, абри ихатә леишәа имоуп арҵаҩы, избанзар абри иусура ҟазшьа убыс иҟоуп, алеишәа ацуп, ашьжьымҭан ашкол аҿы днеироуп, иҽеибыҭаны, иҽеилаҳәаны, ус ами? Уигьы леишәоуп, дҩагылан абри аусқәа, аҩнатә усқәа днарыхьӡаны ашкол аҿгьы днеироуп. Ус акәзар, аамҭа еихшашьа идыруеит. Аурок аҿы иҽазыҟаҵан даҟазароуп, аурок алагашьа, аурок ахәҭақәа, абарҭ ашьаҿақәа зегьы. Абри уаазхәыцыр, ашколтә система цәгьала, еиҳараӡакгьы убри аколлектив арҵаҩцәа аус зуа, зегь реиҳа леишәа змоу ауаа ҳәа срыхәаԥшуеит сара аусура аганахьала. Зегь реиҳа. Ишуҭаху аурок ааныжьны удәылҵны узцаӡом, ишуҭаху ахәыҷы. Алеишәа анаҳҳәо, алеишәа ахәыҷы иахь акәым, аусуратә леишәа. Иара ипрофессионалтә, иусуратә леишәа, иара иусура аҷыдарақәа убыс иоуп, ауаҩы убыс деиҿнакаауеит. Арҵаҩы иаҟара Аԥсны абыржәы, нас уи амедицина аҳақьымцәа рыӡбахә сҳәом, мамзар исыздырам абас алеишәа ахьыҟоу, абас абанк системақәагьы раасҭагьы иҟоушәа збоит сара, уҭахыҵәҟьа, иашаҵәҟьа уҭахызар, арҵаҩы убыс деиҿкаауп. Аха акызаҵәык иԥырхагоу арҵаҩы убри аамҭа азыҳәан, абри аусура, аԥсышәала ишырҳәо сыздырам, абри рутинная деятельность ҳәа абри. Иахьа-уаха, нас, дызҿу акауп еснагь. Дызҿу, ашьцыларақәа имоу иԥышәа еснагь акоуп дызҿу. Убри азыҳәан абри аҭарҿыцрақәа, аконсерватизм алоуп цәгьала абри, еиҳараӡакгьы абри ҳара иахьа аус ахьаҳуа ҳҵаратә системаҿ макьана аконсерватизм, атрадициатә формақәа иаҳа иӷәӷәоуп, жәаҳәарада. Убри азыҳәан абри аусураҿы абарҭ аҿыцрақәа, аинновациақәа алагалара хәыҷык идимкылошәа збоит. Ус иааидкыланы ҳрыхәаԥшыр ҳарҵаҩцәа. Абарҭ аҩышықәса ишьақәгылаз абри аҿкы иахҟьаны аҭагылазаашьагьы иаҳнарбоит џьоукы-џьоукы, сара даара сгәы сзырхьуа ҳарҵаҩцәа рцәажәара. Нас абри аинформациатә технологиа иаҳа инарҭбааны ахархәара аҭаххеит. Абри апандемиа иахҟьаны. Иаҳҭахым ҳара интернет рҳәеит, иаҳҭахым ҳара, иаҳҵаӡом рҳәеит. Уи нас зынӡаск инеиԥынкыланы еиҿкааны рҵарагьы ахьынӡашьақәыргылаз атәы сыздырам, аха нас ансоума, арсоума, џьара формақәакгьы ыҟами ухы иаурхәаша, убригьы мап ацәызкыз ыҟоуп, зынӡаск иҳадаҳкылаӡом. Дара азин рымоума мап ацәкра? Азин ҳәа нас уи азин сыздырам сара анормативқәа ахьынӡаҟоу, аха издыруа рбоит, избоит рцәажәашьақәа рыла, иԥшуп абри апандемиа анынҵәалак, нас уажәшьҭа ашкол ахьгьы ԥшӡала атрадициатә формала ҳҭыҵит, аха уи иаанагаӡом иахьа абас ашкол аҿы ани ҳашнеиуа, ҳшнааиуа ҳусура шьақәгылоит, жәаҳәарада, иаҳагьы хаҭәаангьы шьақәгылоит, аха уи иаанагаӡом ари аинновациа сыдсымкылароуп ҳәа. Аинтернет ахархәара аҭахуп, жәаҳәарада, избанзар ахәыҷи сара, ахәыҷы иҿы еснагь ԥымкрада аинтерес имазароуп сара сганахьала ахәыҷы. Сара сзыҳәан еснагь ахәыҷы убыс игәы агәрагара имазароуп абри сырҵаҩы иахьа саннеилак ҿыцк слырбоит ҳәа. Сара иахьа еснагь ацыжәацы, ԥыжәацы иҟасҵоз ала сусура ала иахьа ахәыҷы интерес сзаанкылаӡом иԥымкрада. Уи аԥхьа исҳәон, абни алагарҭатә школ аҿы иаҳа унапаҿы дыҟоуп ахәыҷы, нас дуцәцоит ҳәа. Нас иара абри амаҭәарқәа ираҳҭогьы аинтернет дҭалар, сара саасҭа иаҳа адырра ахьиоуагьы ыҟоуп, уажәы ашколқәа ыҟоуп, онлайн школқәа ыҟоуп, онлайн университетқәа ыҟоуп, авидеоурокқәа ыҟоуп. Уи сара рҵаҩҵас исыдыскылом ҳәа уи иаанагаӡом ахәыҷы идимкылаӡеит ҳәа. Уи иаанагаӡом аҭаацәагьы уахь схьаԥшыр ауеит. Сара сабаҟоу усҟан? Сара схаҭара абаҟалеи усҟан? Сара снапы ианыз аус абанӡанасыгӡеи усҟан? Убри азыҳәан арҵаҩы, убри ажәа сара бзиа избоит, шьаҭанкыла аҵара асистема ԥсахтәуп ҳамҳәеи, шьаҭанкыла, шьаҭанкыла аҵара асистема зыԥсахуада? Ачиновник иакәӡам изыԥсахуа, апрезидент иакәӡам изыԥсахуа. Арҵаҩы лусура ԥсахтәуп зынӡаск, аҽа формақәак, аҽа знеишьақәак, аҽа педагогикак, аиаша шәҭахызар. Дара ҳарҵаҩцәа урҭ аԥшаарақәа мҩаԥыргома? Жәаҳәарада, нас уи арҵаҩы илырҵатәуп, жәаҳәарада. Уи аганахьала аҳәынҭқарра иҟанаҵароуп ахарџь. Уи уажәы арҵаҩцәа иҟоуп, арҵаҩцәа сара издыруеит, рхала дара рԥарақәа рыла иалгеит аҵарақәа, избанзар уажәы аԥара ушәар, онлайн алагьы удырҵоит, убырҭ зегьы атехнологиақәа рхы шаурхәаша. Абра игылоу жәбома, абри аӷәаҿы иануп ацифратә аплатформақәа рыхьӡқәа. Ара имаҷӡоуп зынӡаск, аха абарҭ ацифратә платформақәа рыла иахьа еиҳагьы аинтерес аҵаны аурок еиҿукаауеит. Еиҳагьы, еиҳа аинтерес заҵоу, избанзар ахәыҷы иара ахаҭа абра дҭатәоуп ҳамҳәеи, ателефонқәа рҿы, убри ателефонқәа рхы иархәаны аҵара иурҵоит. Абри акласс аҿы аҳы иааидкылан уахәаԥшуазар, процентла иааидкылан уахәаԥшуазар, зегьы ианареиҳау 30% ахәыҷқәа аус руаат, аҵара рҵаат. Зегьы акәыз 50-гьы ааз. Аҭахызаргьы ибзиоуп, 60%-гьы ааз. Сара ԥсыҵәҟьа бсызҵаауазар, 30% еиҳаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, абри аҭабжьаратә школ ахь ҳанхалалеит. Ушьҭа егьырҭ ахәыҷқәа, 60%-гьы ааз зегьы анреиӷьу, 40% ахәыҷқәа баҳгеи? Иаҳзыӡырҩӡом, ҳарҭахӡам, иаҳҳәогьы аинтерес рымам, рҵаҩгьы, нас иныҟәатәуп ашкол ахь ҳәа дныҟәоит, аҭаацәагьы ныҟәатәуп ашкол ахь ҳәа дныҟәоит, аттестат роурц. Аҵаҩцәагьы иара иаахтны ахәыҷгьы ианиаҳҳәо ауп зны-зынла, абра ашкол уалҳаргоит ҳәа. Ашкол уалҳаргаанӡа ҳа ҳаԥшуп ҳәа иаахтны ианиаҳҳәогьы ыҟоуп ахәыҷы. Ус, абри аҿы ҳҳәап ҳхы иаҳархәара атехнологиа цифратә, рызегь ахәыҷқәа алаҳгалоит, иаҳа алшарақәа ҳауеит, ахәыҷқәа зегь алаҳгалартә еиԥш. Убыс еиҿукаар ауеит аурок, ахәыҷқәа зегь алагалан. Акы дара рзыҳәан интерес амоуп, ари ихы иахьаирхәо. Ҩба убыс еиҿикаауеит арҵаҩы аурок, аӡәгьы дзацәымцо аурок. Уи иахьатәи аурок шышьақәгылоу ала, абри атрадициатә формат аҿы ахәыҷқәа рхы хыргоуп. Рхы хыргоит абри, насгьы уи ҳаргьы ҳаныхәыҷқәаз ахәыҷы, нас иԥсихологиа ус иоуп. Иахьа аурок дысзымҵаар ҟалап ҳәа агәыӷра ҳамамыз? Агәыӷра ҳаман, егьараангьы ҳацәцахьан. Иахьа са дсызҵааӡом, саԥхьа игылоу дрызҵаауеит ҳәа ари ажурнал алфавит ала ишьақәыргылаз. Ахәыҷы цәгьала дгызмалуп, идыруеит, егьа ус акәзаргьы аурок инизҵаауа, инизымҵаауа. Ушьҭа изызҵаауа имацара иаҿуп арҵаҩы аус ахьиуз иахьа аурок аҿы. Аиашаҵәҟьа уҭахызар. Егьырҭ апроцентқәа абацеи ахәыҷқәа? Дарбан рҵаҩызаалакгьы идыруеит акласс уада дыҩналаанӡа, идыруеит иахьатәи арҵаҩы, амни акласс уадаҿы аурок аҿы даннеиуа аус здиуло ахәыҷқәа. Идыруеит, заанаҵгьы ибарҳәоит, брызҵаар. Абри акласс аҿы абарҭ ахәыҷқәа ҳәа. Абарҭ роуп дзықәгәыӷуа. Агәаҭарақәа аныҟалогьы дзықәгәыӷуа абарҭ роуп. Егьырҭ ирзымҵаӡо, мамзар ҳарҟәаҵит, иаҳзыдырӡом сара, сара бсызҵаауазар ахәыҷы аҵара ззымҵо, нас, ԥсабарала џьара, медицина аганахьала џьара, нас, лашәшәырақәак имамзар, дарбанзаалакгьы аҵара ззымҵо ахәыҷы даҟаӡам. Аҵара ззымҵо ахәыҷы, ҳара абри, уи амала абри аҵыхәтәантәи урыхәаԥшыр, еиҳараӡак, нас, абри Урыстәылатәи шәҟәы роуп иааҳго, абри математика, физика, химиа, цәгьала, ишԥабасҳәари, ихьанҭоуп жәаҳәарада. Избанзар, Урыстәыла дуӡӡа, Урыстәыла аинтерес, аҳәынҭқарра аинтерес аҽакуп, абџьар ду амоуп, атом амоуп, ани амоуп зҳәаз еиԥш, убри азыҳәан абарҭ амаҭәарқәа рыҩаӡара иҳаракуп цәгьала, ибзиаӡаны ирҵароуп ахәыҷқәа. Уи иаанагаӡом Урыстәыла ахәыҷқәа зегьы инабеианаԥшны ирҵеит ҳәа, аха иалырԥшаауеит нас. Хыԥхьаӡара рацәами? Хыԥхьаӡара анырацәалак, ахаҭабзиарагьы ыҟоуп, иалырԥшаауеит. Иабанӡаҳҭаху ҳара, иаҳҳәап, убыс иҟоу арҵагақәа, уи аганахьала ҳахәаԥшуазаргьы. Уи аматематика бзиаӡаны иҟазароуп иахьа. Аматематика алоуп, нас, абарҭ апрограммақәа злашьақәдыргыло еиҳараӡакгьы, нас, абри IT программақәа ҳаизҿу. Ҳазнеишьақәа убыс иҳазмырҭбааит, иаҳзеиҿымкааит, ахәыҷқәа иҳазмырҵаӡеит математика. Иахьа ашкол аҿы бнеир рҵаҩцәа ирҳәо убыс иҟоуп. Уи математика ани абызшәагьы, абызшәа азыҳәан ус, ушьҭа ашкол ауп нас исҳәо. Абызшәа азыҳәан ус ҳҳәеит, аԥсуа бызшәа ҵашьа амаӡам ҳҳәеит, ихьанҭоуп ҳҳәеит, аҩны аҭаацәа мцәажәеит ҳҳәеит. Аурыс бызшәа ҳҳәеит, аурыс бызшәа цәгьала ахақәа шыҟарҵо жәбоит. Аурыс бызшәа ҳара иаҳтәӡам ҳҳәеит, иагьа ҳҳәеит, ус акәзаргьы ҳҳәеит, абри аԥсуа милаҭ ҷыдарақәа ыҟоуп ҳҳәеит, аԥсуа мацара ҳакәым, егьырҭ амилаҭқәагьы, иурысым изыҳәан, амилаҭ ҷыдарақәа ыҟоуп рҳәеит, ишақәнагаҵәҟьо ауаҩы ҳазирҵаӡом ҳҳәеит. Аматематикаҿы ҳаннеи, математика ҩыџьа-хҩык роуп мамзар рҳәеит, аматематика ҵашьа аҟаӡам ҳәа раҳҳәеит ахәыҷқәа. Знык ахәыҷы ианиабҳәа, абри ҵашьа амаӡам, иузҵаӡом ҳәа аниаҳҳәа ахәыҷы, егьа абри ашкол аҩныҵҟа, акласс аҩныҵҟа, убри арҵаҩы лнапаҿы дунеихаан иҵараны даҟаӡам. Уи ҽаџьара ма иҭыԥ ԥсахны, ма ҽа рҵаҩык, абри хаҭалатәи рҵаҩык дидыртәаланы, џьарак ҟабымҵозар, убри акласс аҩны, избанзар, иузҵаӡом ҳәа ахәыҷы иаҳҳәоит, арҵаҩы илҳәоит, арҵаҩы илҳәоит, ахәыҷы шьҭа знык ианылҳәа, арҵаҩгьы лцәыцәгьоуп лажәа аԥсахрагь, лызнеишьа аԥсахрагь. Нас убри акласс аҿы итәаз ахәыҷқәа зегьы-зегьы ираҳаит, убри акласс аҿы иҟоу аҭаацәа зегьы-зегьы ираҳаит. Ушьҭа бара базхәыц, шаҟа қәыӷәӷәара иаҳҭаз ахәыҷы. Ушьҭа абарҭ зегьы дыриааины, абарҭ зегьы дырхыԥаны иҵома иара амаҭәар? Исыцааиӡом ҳәа иаргьы. Исыцааиӡом иҳәан, иаргьы игәы рҭынчит. Уи ҟалашьа ҵашьа амаӡам иҳәеит, агәра игеит, арҵаҩгьы дҩагылан, убыс аинформациа ҳалҭеит. Ушьҭа ашкол иалҳаргаз рхыԥхьаӡара шаҟаҩы ада иҵара зҵаз? Шаҟа процент ыҟоу ҳаԥхьаӡа? Шаҟа процент ыҟоу азгәаҳҭап, аҵара гәрак егьуӡом ҳәа зыҳәан иалҳаргаз? Ну, абжеиҳара. Абжеиҳара, иаҳҭахы-иаҳҭахым усоуп. Ушьҭа ҳнаԥшы-ааԥшып, иабаҟоу абарҭ абжеиҳара? Џьаракыр ицама Аԥсны иалҵны? Ҳара ҳтәқәа рами, баргьы ашкол банҭаз ибгәалашәеит, шәара еидтәалаз, аҵара зҵоз зегь џьарак еидтәалан. Аҵара зымҵоз ашьҭахь акы. Аҵара зымҵоз зегьы хазы иаан. Шәара џьарак шәаан, ҭыԥк аҿы шәеидтәалан, шәеицхыраауан, арҵаҩы имоуп иара, ибри, ишԥарҳәо? Игәыԥ. Игәыԥ. Арҵаҩы имоуп игәыԥ, игәыԥ ҟаԥшь. Абра еилашуеит, абра аҵара ыҟоуп. Бара, ҳара атәылауаа ҳааӡароуп. Аӡәы абыс иҟоуп абыржә Аԥсны, нас Аԥсны анҭыҵгьы иҟоуп, вот, проблемақәа иара Аԥсны аҩныҵҟагьы. Ажәа, аԥсуа ҳажәа иалоуп, аӡәы шәҩык данрыԥсоу аамҭа ҳәа. Убри иаанаго, шәҩык дырԥсазароуп аӡәы иаҳааӡо. Дҳааӡома ҳара ус? Ани изымҵеит, ари изымҵеит, сырҭынчын, аҩныҟа сцеит. Ус акәзар, иара уи арҵаҩы лымацара акәӡам, сара нас уажәы апроблема ацәыргара азыҳәаноуп арҵаҩы ҳәа зысҳәо, апроблема ацәыргара азыҳәаноуп. Ус акәзар, зегьы, ашкол аиҳабыра инаркны ҳазегьы, методистума, ҵарауаҩума, зегьы абри аганахьала аус ҳуроуп. Аӡәгьы даҳмырӡроуп ҳхәыҷқәа. Уи, ани, уи зны-зынла аԥсҭазаара убыс иаҳнарбоит, ани хәба ҳәа иалҳаргаз иаасҭа, хԥа ҳәа иалҳаргаз иаҳа аԥсҭазаараҿ иаҳа дагьақәшәоит, дагьаиааиуеит, ихгьы ҳаиӡыригоит. Избанзар уи убыс, абас, аварахь данҳаргыла, иара ихатә ԥсҭазаара иара иҟаиҵеит. Ани хәба-хәба ҳәа иалҳаргаз зны-зынла абри ԥынкыла далҳаргоит. Егьа ус акәзаргьы, икәша-мыкәша убыс иҟаҳҵоит афон, абри хәба ҳәа аҵара иҵоит, абна иҵхатәуп, абра иҵхатәуп ҳәа. Нас ани ашкол анҭыҵ аԥсҭазаараҿы зегь узыӡбома заанаҵы? Ауадаҩрақәа данрықәшәалак. Ауадаҩрақәак, ԥынгылақәак аниоулак, еиҿкаашьа изышьақәыргылаӡом, иԥсҭазаара дзыриааиӡом. Иарбан маҭәарзаалакгьы, аҭаацәа цхыраарала ахәыҷы ирҵаны, хазы ашкол анҭыҵ ирҵаны ауп аҵара, еиҳау аҵара ахь ҳашцо. Ус акәзар, ибанӡа ҳақәшаҳаҭу аҵара, ашколҭҵаара иҳанаҭо адырра? Иҳадаҳкылома, иаҳгәаԥхома, иаҳгәамԥхома? Иахьа убыс сгәы иаанагоит, убыс ишьцылараны иҟалеит ҳәа, ашкол аҿгьы аҭаацәа ирдыруеит ахәыҷы хазы нас аҵарахьы дышцо. Аҭаацәагьы ирдыруеит ашкол ма инаҭо азымхара, дара ахәыҷқәагьы ирдыруеит. Убри азыҳәан абри ашкол аҿы нас ахәыҷы дабоит еиҳараӡакгьы, аиаша бҭахызар, убыс иҟалеит, ашкол аҿы дзырышьҭоу ахәыҷы абри аамҭа дабоит, нас убри анаҩс арахь аҽазыҟаҵара ҳәа дцоит. Ус ҳақәшаҳаҭзар абри ишьақәгылаз? Нас ус ҳаҟоуп. Ҳақәшаҳаҭӡам, аха нас, ҳақәшаҳаҭымзар, акы, нас, сара уажәы сзеигәырӷьо, азакәан аԥхьара цоит, нас аус адулара цоит, ижәдыруеит, апарламент аҿгьы иалацәажәон актәи аԥхьара. Убри азакәан аҿы иарбазароуп зегьы. Сара агәра ганы сыҟоуп, саргьы нас сколлегацәа роуп, рҵаҩцәа срацәажәоит. Даргьы даара ргәы днархьуеит, нас иахьа-уаха ус руеит, бара, иахьа-уаха, шԥарҳәеи, рҿы ҭхааит, иара аԥсуа бызшәа азыҳәаноума, арҵаҩцәа ирҳәоит, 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 арахь алҵшәақәа иҟоу рбоит, дара ргәы ҭызга шмаҷу рбоит, даргьы ирҭахуп, бара, аӷьараҳәа рхәыҷқәа зегьы-зегьы ашкол акласс даныҩнала, аџьџьаҳәа зегьы еилатәаны лурок мҩаԥысыр лҭахыми? Уахьгьы гәамҵра лымоуп арҵаҩы, арахь ахаҭа аҭагылазаашьа дзаиааиуам, арахь лара лҽызыԥсахырц зҭаху арҵаҩгьы дыҟами, абарҭ зегьы ыҟоуп абыржәы аҭагылазаашьа. Ус акәзар, арҵаҩы, аԥхьа арҵаҩы илыцхраатәуп, арҵаҩы ицхраатәуп, арҵаҩы изнеишьақәа, ишьцыларақәа, убри аганахьала идыррақәа зегьы иацхраатәуп. Избанзар, ара аус злоу сара сакәӡам, арҵаҩгьы иакәӡам. Ара аус злоу уаҵәтәи Аԥсны аԥеиԥш ахәыҷы иоуп. Аԥҟарақәа, ишԥаҳҵо иахьа аԥҟара? Арҵага шәҟәы иануп аԥҟара, аԥҟара анаҩс иануп аҳәоуқәак. Абри аԥҟара, абри аҳәоу аҿы аҿырԥштәқәа ҳхы ишаҳархәаша. Ус акәымкәан, ахәыҷы абни аԥҟара избан абас изышьақәгылеи, абри аԥҟара ашьақәгылара, абри ԥҟарак ашьақәгылара, аҩышьа аԥҟареи егьи аԥҟареи злеиԥшым ҳәа, абас даназнаугалак ахәыҷы, убри закономерность ҳәа иашьҭоуп, абри аԥҟара ашьақәгылара ҵакыс иамоу, егьырҭ аԥҟара излеиԥшыми, даннабгалак, нас бара бышьцыларақәа иҭахӡам. Иара ихаҭа ашьцыларақәа ишьақәиргыло. Ус анакәха, ахәыҷ адырра изҭо акәымкәа, ҳара иаҳҭаху, ахәыцшьа изырҵо. Адырра аҟамкәан уи жәаҳәарада арҭ алкаақәа изыҟаҵаӡом, адырраҵәҟьа аҟамкәан, аха адырра мацара ҽаанымгылароуп. Адырра иацназго алшарақәа, ихаҭа дхәыцуа, ихаҭа аинформациа иҟоу жәбоит иахьа, аиеи, иахьа адунеиаҿ аинформациа иҟоу жәбоит, иахьа ухы узымдыруа уқәдыргылоит. Абри изеилымкаар, аинформациатә еибашьроуп зегь реиҳагьы ҳзыцәшәаша. Иахьа убыс инаргар ауеит ҳтәылауаа, ҳхы ҳзымдыруа. Избанзар, иаҳмырҵаӡеит анализ аҟаҵара. Ҿырԥштәуп, иаҳҳәап, Китай 6-тәи шәышықәса азыҳәан акомпасгьы хҩахәшәгьы рхәыцит. 15-тәи шәышықәса шыҟаз ирхәыцит Европа. Европа ахи ахәшәи акомпаси ианырхәыц нахыс, адунеи зегь рымпыҵархаларц иалагеит. Убарҭ апроцессқәа рыла Китай ирхәыцит, аха џьарамзар џьара имцаӡеит. Ну, рхы изадмырхәоз ыҟоуп, уа ментальностқәа ыҟоуп, аҵаҩы абриоуп еиликааша. Ани Европа иахьӡу Китай 6-тәи шәышықәсазы акомпас ихәыцит, ахи ахәшәи иаҳарҵеит, ҳара уи дырра иаҳҭеит. Аха анаҩстәи? Исҳәарц исҭаху, ҳакәша-мыкәша адунеи аҽаԥсахуеит ишәҳәогьы убриоуп, уаҟа иҟазар аҿиара, уаҟа иҟазар ахәыцшьа, ас еиԥш иҿыцу азнагашьа, ус анакәха, изызҳауа абиԥарагьы даҽакала ихәыцлоит, ани Европа акомпас рхы ишадырхәаз еиԥш. Ҳара ҳҿы ус еиԥш иҟоу амодельқәа ҳхы ианаҳмырхәо иара уажәнатә ҳакҿахар алшоит, усҟан аконкуренциагьы ҳзыҟаҵом, убри усҟан ҳҳәынҭқарра ныҟәызгогьы ашәаԥара ҳҳәынҭқарра аинтересқәа зыхьчо ҳзымааӡозар акәхап. Уажәы, иахьа, сара даараӡа икылкаан сышәзыӡырҩуан, сара иҟасҵаз аалкаа шәара шәажәақәа рыла, шьаҭанкыла абыржәы иахьа уаҵәахьы иамгакәа иҳаԥсахроуп, мамзаргьы аҿыцрақәа алаҳгалароуп аҵаратә система. Шәара иҳадыжәгалои уи аганахьала амодельқәа ишәымоума, шәазыхиоума, иаҳҳәап, уаҵәы нахыс ҳалагоит ҳара абри аексперимент, ма аԥышәа рҳәар. Аԥхьаӡа иргыланы арҵаҩы акомпиутер аганахьала идырра ҳаракызароуп, ирҵатәуп. Убри аганахьала аинновациа анаҳҳәо, аха аинновациа анаҳҳәо акомпиутер мацара акәӡам иаанаго, аинновациа анаҳҳәо апедагогика аганахьала азнеишьа, ахәыҷы изнеишьа. Иахьатәи ахәыҷы даҽаӡәӡоуп ҳамҳәеи, ԥсихологиала даҽаӡәуп ахәыҷы иахьа. Иара абри аҽакы дааӡеит. Ани иаби раасҭагьы аҽакы дааӡеит. Иахьатәи ахәыҷы 5 шықәса бизҵаар, сара, иҳәеит, сандухо, иҳәеит, иахьӡу сыблогерхоит ҳәа биҳәоит ахәыҷы. Арҵаҩы иареи уи аганахьала еиқәшәозароуп, џьарак интереск рымазароуп, хык еицҭадыршәуазароуп. Анаҩсан абри ахәыҷы иҷыдарақәа, нас иахьа аамҭа абри ацифратә технологиа иаатыз ахәыҷгьы аҽа ҷыдара, ҟазшьа ҷыдарақәакгьы имоуп. Абри ахәыҷык абри иаҳа нас абри ҳара ҳачҳарақәа аҽакын. Ҳара арҵаҩы дҳацәҳаргьы ҳачҳауан, бара. Аҩны ҳнеиргьы ҳҭаацәа ҳара ҳакәын изаӷьуаз, убригьы ҳачҳауан. Аиҳабы еиҵбы нас аҽакала иҟан ҳәа изыҟазаашьа, ушьҭа ҳаԥшҭа ҳтәоума убыс аамҭа ҟалароуп ҳәа. Уи ҟалашьа амаӡам, уи цеит. Иара ахаҭа аамҭа аҿыцрақәа, аҭахрақәа иқәнаргылаз, убри еилкааны ахәыҷгьы иара изнеишьақәа аҽак ҟаҳҵароуп, педагогика. Уажәы ахәыҷы акәакь ду зықәҿаргылаз. Бара, сара шьаҭанкыла сақәшаҳаҭӡам ахәыҷы акәакь иқәҿаргылара. Ахәыҷы ихаҭарала арыҟәра бзиаӡам. Ахәыҷы уара уҵара узҵом, уара акы уаԥсам, уара ҩба ҳаҵара, ҩба ахәшьарақәа иашаӡам, уигь ԥсахтәуп абри ахәшьара система. Ҩба ҳәа иҳамоу, единица ҳәа иҳамоу, хԥа ҳәа ицәырҳго, аӡә хәба, уара убзиоуп ҳәа ахәыҷы дыргыланы, уи нас дирҽхәатәугьы дырҽхәатәыми, уигьы иаанагаӡом, инаҵара зҵазгьы хәыҷык лахь иаҳҭароуп ҳәа, уара аҵара зуҵеи ҳәа иаҳҳәаӡом, уи иашами, аха убри ицәыргашьа, ани ҿырԥшны дҟаҳҵароуп ани ахәыҷы иҿы, дара-дара еиҿырԥшны, ани аҳаҵара иҵоит, уара акгьы узумҵеит ҳәа акәымкәан. Ашкол ахь ацара сҭахӡам ҳәа зҳәаз ахәыҷы уи иан дылмааӡаӡеит ҳәа ус. Иҭахым ахәыҷы ашкол ахь ацара, еилкаатәуп, иҭаххартә еиԥш иҟасҵароуп. Сара убриоуп дҵас исыду аҳәынҭқарра аҿаԥхьа. Амаҵара аминистрра мацара иатәӡам ари апроблема аӡбара, аҳәынҭқарра, ауаажәлар аԥхьа иргыланы, ауаажәлар аҭаацәа иаҳа ҽакала рҽеиҿкааны, убрыгьы дара ргәаанагарақәагьы рымазароуп, ирҳәароуп, аусеицура ахадара, наҟ ҳаусеицура хаҳарҭәаароуп, аӡәи-аӡәи ҳаицхыраароуп, абри џьара-џьара иаҳбо аконфликтқәа ааныжьны, ҳара маҷ рыԥштәыс иҟаҳҵап арҵаҩцәеи аҭаацәеи, ҳусеицура бзиа ҟаҳҵап, уажәшьҭа, избанзар, ахәыҷы иоуп ҳара интересс иҳамоу. Амодельқәа сымҳәаӡеи? Аиеи, амодельқәа аԥхьан исҳәан еиԥш, абри абызшәа аганахьала зегь реиҳа еффектив змоу, зегь реиҳа алҵшәа ҳазҭо абызшәа гәылак. Аха ишԥаҟоу абызшәа гәылак? Абызшәа гәылагылара иаанаго абри ахәыҷы изымдыруа абызшәа идырҵоит, ҳҳәап. Ахәыҷбаҳчала иалагоит, нас ашкол аҿы ихадырҭәаауеит, иацырҵоит, иацырҵоит ԥкрада. Ҳара иахьатәи ҳхәыҷбаҳчеи иахьатәи ҳашколи ала абызшәа ҳзагәылало ҟаҵашьа ҳамаӡам. Иаҳзыҟаҵаӡом, избанзар, иаҳҳәап, абри зны-зынла, абри нас акласс аҿы иаҳҳәоит, абри ԥынгылақәас иҟоу абызшәа зрымҵуа ахәыҷқәа, акласс ақалақь школ еиҳараӡакгьы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп ҳҳәоит, ахәыҷқәа еихшазар ҳҳәоит класс-классла, убысҟан иаҳа аҵара мариахоит, уи арҵаҩы лусура иаҳа ҳацхраауеит, жәаҳәарада, нас арҵаҩы 40-ҩык анлызтәу, 20-ҩык анлызтәу лусура. Аха иҟоуп, уи ақалақь школқәак роуп, бара, иҟоу абас ирацәаҩны ахәыҷқәа ахьтәоу. Абра ақалақь Аҟәагьы уҳәа, ҽа қалақьқәак рҿы. Егьырҭ араионқәа рҿоума, ақыҭақәа рҿоума, 40-ҩык ахәыҷқәа, 40-ҩык роуп зынӡаск ашкол иҭоу. Уа ирҵама абызшәа? Уа математикара дҳарҵама, абызшәагьы ҳаҟәыҵыр? Уа урыстәыла иашаны аҩышьара дҳарҵама? Ус акәзар, ари акәӡам иаҳԥырхагоу. Иашами? Ус зҳәоз аҿаԥышәҽит уажә. Мамоу, бара, уи ироуҳәар угәы иалсуеит, аха уи акәӡам, бара. Сара издыруеит, иаҳҳәап, Сингапур ашколқәа рҿы 40-ҩык иреиҳауп ахәыҷқәа итәоу Сингапур аҳәынҭқар, зехьынџьара, инеибынеиԥшны, инеибанеиԥшны. Сара абри аҵара асистема, абарҭ амодельқәа, атәым ҳәынҭқаррақәа рԥышәақәа рҿы иаҳа сызҿыԥшуа аҳәынҭқарра маҷқәа роуп. Аҳәынҭқарра маҷ, ҳаргьы ҳмаҷуп. Аҳәынҭқарра ду аинтерес аҽакуп, бара. Аҳәынҭқарра ду аинтерес иаҵанакуеит иара исистема, аҵара система. Аиашаҵәҟьа бҭахызар, абри асовет аамҭа азыҳәан ареспубликақәа абри аус еилыргара бызшәала измаз ақырҭқәа ракәын. Ақырҭқәа рымацара ракәын асовет аамҭан ареспубликақәа рҿы рбызшәала имҩаԥыргон аус еилыргара. Убри азыҳәаноуп абаса ашьцылара зрымоу, атрадициа зрымоу. Егьырҭ ареспубликақәа ирымаӡамызт. Абыржәы ишьақәдыргылеит асовет аҳәынҭқарра анхыбгала нахыс. Уи аганахьала ақырҭқәа даара урҿыԥшыртә иҟоуп. Рбызшәа рҳәо дарбанзаалакгьы. Аурысшәа рзымҵеит, асовет ҳәынҭқар ишалаз шәгәаламшәаӡо, ракцент. Акцент шоу абасҳәап, уи акцент дара, уи аганахьала исгәаԥхо, аӡәы игәы иалсыргьы, дара иаҳа инаҵшьны иазгәарҭоит убри рхатә, иаҵаҽырбоит. Иаҵаҽырбоит. Ҳара ҳацәыԥхашьоит. Ҳара комплекс ҳамоуп цәгьала, комплекс ҳамоуп цәгьала, убри ажәлар маҷ ирымоуп рҳәоит, нас уи иҭызҵаауа ажәларқәа абарҭ акомплексқәа, аха ҳацәцароуп, ҳбызшәа ҳацәыԥхамшьозароуп, бызшәала ицәажәоз аӷьара ҳәа, аха ани абызшәала ацәажәара атәгьы шыҟоу бдыруеит, Анна, абызшәа хшыҩҵак ама, абызшәаҿы амни адырра, адырра ҳамҳәеи, адырра, абызшәа сара абыржәы аҭоурых здыруеит. Аҭоурых афакультетгьы салгеит, изҳәаз еиԥш, аҭоурых ҵара сымоуп, арҵага шәҟәы. Абри сара англыз бызшәа здыруазар, абыржәы ахы иақәиҭны, ԥсышәала сышцәажәо еиԥш, исҳәо иарбану, амни амаҭәароуп адырра. Абызшәа ари, абызшәала ицәырыбгоит бдырра. Мамзар амаҭәар, англыз бызшәа, амаҭәар ԥсышәала исҵар, иаҳҳәап, аҭоурых амаҭәар ԥсышәала исҵар, аҭоурыхоуп сызлацәажәо. Бызшәа гәылагалара амодель иаанаго, абри дахьыҟоу ахәыҷы иахьа, ну, ашьжьымҭан, иаҳҳәап, ашьжьымҭан сааҭ, нас, сааҭ 10 аабразы днаргеит, 5-нӡа ахәыҷбаҳчаҿы дыҟоуп ахәыҷы. Убри ахәыҷбаҳчаҿы 5 сааҭк, 5 сааҭк, 6 сааҭк ахәыҷы дыҟанаҵы, иаҳауа зегьы ԥсышәоуп. Лыхьӡуи ааӡаҩ иналыркны, ахәыҟаҵаҩ иналыркны, ахьчаҩ инаиркны ахәыҷбаҳчаҿы. Ахәыҷы иԥсихологиа убыс иҟоуп, абра даабгеит ахәыҷы, убыс иабҳәеит. Абраҵәҟьа аԥсшәоуп иҟоу, уаҳа егьырҭ аӡәгьы аиҳабацәа аурысшәа рыздырӡом ҳәа. Ани аԥхьа ахәыҷы быгәра иго. Ахәыҷы абри дахьыҟоу аҭыԥ аҿы аинтерес изыҟаҵа, аинтерес аманы. Иаҳауазароуп, дааҟәымҵӡакәан, иара аԥхьа издырӡом, аха уи нас дышнеиуа абызшәа уи иҭырҵаахьеит, иара аҩны уҟазаргьы, ауаҩы аҩны даҟазар, абас сышмаҷымгьы уажәшьҭа иаҳҳәап, 5 сааҭк иқәбыргылар, абри атәым бызшәала ицәажәо аканал ықәбыргылар, есыҽны 5 сааҭк ибаҳауазар, убри абызшәа бҵоуп. Сара ибасымҳәо, акореи бызшәа иҵит Сослан Ҵәыџь убыс асериалқәа дрыхәаԥшуа, акореи бызшәала дрыхәаԥшуа, ирҳәо еилукаауама уара сҳәан, ишԥасеилукаауа? Наукала иҭҵаауп, мышкы 5 сааҭк, 4 сааҭк ала иалаго. Иааиԥмырҟьаӡа, абри иаҳауеит абызшәа, абра иара акы даҿуп, бҭахызаргьы, аҩны акы баҿыз, аха абызшәа баҳауеит, ҿыҵакуп, абна арадио еиԥш иҿыҵакуп, абжьы го. Нас бышнеи-шнеиуа, еиҳа-еиҳа иагдырхәоит, нас 2 сааҭк, сааҭкгьы бызхәыц, нас бцәажәо, абыс иҟоуп абызшәа, ус. Абызшәа иаанагаӡом узҵаӡом. Даараӡа ирацәаны ҳалацәажәеит абри иҟоу апроблемақәа аҵарадырраҿы, ҳалацәажәеит абызшәа апроблемақәа, иԥсахтәугьы ҳҳәеит ирацәаны. Ус шьаҭанкыла шәара ишышәҳәо еиԥш, шьаҭанкыла иҿыцу аҵаратә система ҳамамзаргьы, ҽыҭ-ҽыҭла уеизгьы шәалагахьеит аусура, ЮНИСЕФ аашәхы иархәан, урҭгьы ацхыраара шәырҭоит, иара абра ҳзыҩнатәоу уадагьы иаабац акласстә уада еиԥш иҟаӡам, хәыҷы-хәыҷла, шьаҿа-шьаҿа ҿыцрақәак алажәгалоит. Убри атәы ҳзеиҭашәҳәарҭоуп, атренингқәа роума, асеминарқәа роума, егьиума, жәларбжьаратәи аԥышәа ЮНИСЕФ ааишәырҭотәума, убри атәы ҳзеиҭашәҳәарц. Абри ашкол хыбрагьы хәыҷык ахаҿрагьы ԥсахтәуп ахәыҷқәа ахьныҟәо. Убри ашколқәа реиҿкаашьа, абри акоридортә системала, абри ажәытә традициала иҳамамкәан, нас макьана абри ажәытә хыбрақәа реиҭарҿыцра ҳаҿуп. Сара бсызҵаауазар, уажәшьҭа иҳаргыло ашколқәагьы рдизаин аума, рхыброума, рархитектуроума ԥсахуатәуп, аҽакала иаҟазароуп ахәыҷқәа рышкол. Убри адизаин архитектураҿы аԥсуаа ҳаргыларатә, абри ҳорнамент культура, убырҭ зегьы ахәыҷы дахьыҟоу аҭыԥ идыруазароуп ибзианы, зехьынџьара ибозароуп. Ани афлаги агерби мацара аанагаӡом. Афлаг, агерб, аҳәынҭқарра асимволика, уи жәаҳәарада иҟоуп зехьынџьара, аха абри аорнамент, абри акультура, афольклор аганахьалоума, абри зегьы-зегьы иахьа-уаха ибозароуп ахәыҷы дахьыҟоу аҵара ахьиҵо ашкол аҿы. Абри аҵара асистема цәырнагароуп зегьы. Аҵара асистемаҿы ахәыҷы инарҵароуп, инарбароуп, ани амаҭәараҿы иҵоит, аха амаҭәара анаҩсангьы ахархәара шаҭатәу ахьамоугьы, нас иара ихаҭагьы, жәаҳәарада дышнеи-шнеиуа, убри аганахьалагьы ахәыцра далагоит. Абри ажәлар рхаҿра аарԥшраҿы, абри жәлар рфольклор, ртрадициа, ркультура, рҭоурых мҩагьы акәыз, злацәыригаша, ахьцәыригашагь дазхәыцуа далагоит. Убысҟаноуп ахдыррагьы анаҟало, абызшәагь бзиа анибо, акультурагь бзиа анибо. Мамзар аҽа культурак ала, ани ачаи ӡрала дҳааӡар, аҽакала дҟалоит ахәыҷы, дҳацәцоит, дҳацәцахьеит. Арахь иареи ҳареи ҳаинтересқәа еиқәымшәазар, аинформациатә технологиа схы иасмырхәозар, ахәыҷы дахьыҟоу саҟамзар, ахәыҷы уара акгьы узҵом ҳәа иасҳәазар, арахь акультуралагьы ҳаимадамзар, нас ҳашԥаҟало? Уи акы. Егьи иҳацхраауа, амала иазгәасҭоит, аԥхьа иргыланы абри аҵара аминистр аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ирацәоуп убри аганахьала, абри арҿыцра аганахьала имҩаԥнаго конференциа, абыржәааигәагьы конференциа ӷәӷәак ҳаман, январ азы. Абарҭ иааз арҵаҩцәа зегьы азыҟаҵан убри аганахьала. Рхы ацәыргашьа иақәшәоит, иаҳҳәап, абри уеизгьы-уеизгьы ҿыцра дук исалҳәеи ҳәа зызнык сазхәыцуазгьы аан, са сахьалатәақәаз, аха лара ишлылшо абри лхы ацәыргара. Ҳара ҳарҵаҩцәа ибзиаӡаны издыруагьы ыҟоуп, змаҭәар бзианы издыруа шԥаҟам, аха абри иақәшәаӡом, абри аганахьалагьы арҵаҩцәа азыҟаҵатәуп. Уи арҿыцрақәа. Анаҩсан даара иҳацхраауеит ҳара Аԥсны иҟоу жәларбжьаратә еиҿкаара ЮНИСЕФ ҳәа, еиҳараӡакгьы, нас ари сара зыӡбахә сҳәаз, уажәы иаҳҳәап, Финлиандиоума, Сингапуроума, Естониа рԥышәарақәа роума, рылшарақәа абызшәа аганахьала, аҵара аганахьала иҟарҵаз реихьӡарақәа ҳрыхәаԥшуазар, уи нас абри ҳара ҳҭагылазаашьа шыҟоу ала, ҳцара-ҳаара шыҟақәоу рыла аԥкрақәа ҳамоуп, ишыжәдыруа еиԥш, убырҭ ҳацхраауеит цәгьала. Ҳара абри иаҳҳәаз, абри абызшәа аганахьала абра ацхыраара ҳҭахуп, иара абри абызшәа гәылагала раԥхьа ҳара иаҳбеит атеориала, ҳаԥхьеит, ауаа рԥышәақәа, атәылақәа рԥышәақәа ҳаԥхьан иҭаҳҵааит, нас ҳҳәеит, абри аганахьала ацхыраара ҳҭахуп ҳҳәеит, дара ирықәҿиеит, дара рԥышәа, дара рылшарақәа, дара ахьынӡааихьоу иҳамардааит ҳҳәан, ибзиоуп рҳәеит, ҳа ҳхаҵгылоит. Иаҳҳәо, ҳара иқәҳаргылаз аҭахрақәа убарҭ роуп дара ирыӡбо. Заанаҵы шәҽааны аплан аныҟарҵо, иҳәап, апрограмма аныҟарҵо русура, иааины иҳазҵаауеит, ишәҭаххеи, ҳабашәыцхраари ҳәа. Адунеи аҿы зегьы иреиӷьӡоу аекспертцәа ааганы, иахьа иаҳҳәап, хы-программак ҳаҿуп, мамоу, иахьа хықәкыла ҩба ҳарҿуп. Абри абызшәа агәылагалара иазкны, знык, ҩынтә, хынтәгьы ҳахысхьеит, аха иҵегьы ҳара дара иҳарҭаз, ҳара ҳхаҭа иаҳҵази, дара иҳарҭаз, рабжьагарақәа ҳанрықәныҟәаны, иахьа иҟаҳҵеит, убри апрограмма ҳамоуп, абри абызшәа агәылагалара ахәыҷбаҳча азыҳәан. Ирхианы иҳамоуп иҟаҵатәу, шыҟаҵатәу абас шьаҿа-шьаҿала еихшаны иҳамоуп. Дазыҟаҵатәуп абри ааӡаҩ, ааӡаҩ лоуп аус злоу, ааӡаҩ убыс илырҵатәуп лус еиҿкаара шәҟәыда, цхыраагӡарада, аха лхаҭа убыс дазыҟаҵатәуп, абри иахьеи уахеи убыс еиҿылкаароуп абри лусура, абри ахәыҷы лнапаҿы дыҟанаҵы, абри абызшәа аганахьала аинтересгьы ицәымӡуа, ахәыҷы абаҳчаҿ дахьнеиуагьы игәы хымшәо, арахь абызшәагьы илырҵо. Уи акы. Анаҩсан ашкол аҿы, абжьтәахь ахәыҷы иҷыдара ҳамҳәеи, ҽакала дшыҟоу ҳамҳәеи, убри азыҳәан иара, аиашаҵәҟьа уҭахызар, зны-зынла угәы ухьуеит, аԥхьаӡа иара убри атеориа, убри ахшыҩҵак цәырызгаз асовет, Урыстәылатәи аҵарауаа роуп абри личностно-ориентированное обучение ҳәа, ахәыҷы ихаҭара иақәыршәаны аҵара апроцесс ашьақәыргылара. Ахәыҷы иқәыршәаны, ахәыҷы иҷыдара мацарагьы акәым, ахәыҷы иара, ишԥабасҳәари, иазыҟаҵара иақәыршәаны, ахәыҷы иҟыбаҩы иақәыршәаны, ари ҳара иахьа убыс ишьақәыргыланы иҳамоуп аҵара апроцесс, апрограмма ала ҳцоит. Апрограммаҿы иахьа абри атәи аамҭа азыҳәан абри атема азҵаароуп. Ҳаннеиуа арҵаҩы лгәаҭарагьы убыс ауп ишаҳаԥхьаӡо, иахьа абри ҳазҭагылоу март аамза азыҳәан календарла ҳахәаԥшуеит, абри атемаҿ дааизар акәын арҵаҩы. Убри дагхозар, убысҟан лахь лаҳҭоит. Ани апрограмма абранӡа даиаанӡа ахәыҷқәа ирҵама, ирымҵама? Нас изҵақәазгьы ыҟоуп, аха изымҵазгьы аанаҳмыжьи, уи акәӡам араҵәҟьа ихадароу, араҵәҟьа ахәыҷы абри иахьа дахьымӡаӡеит, имҵаӡеит, иаҳҳәап, абри аурок. Ԥынгылақәак ҟалеит, мзызқәак ҟалеит. Убри аурок имҵакәан аԥхьаҟа ицаӡом. Аурок агәаҭара ҳнеиргьы, саргьы ус ауп ишыҟасҵоз, саҟәыҵхьеит аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан, аха абни арҵаҩы иҟалҵаз ауп игәасҭо аурок аҿы, иарбан шьцыларақәоу, иарбан хкоу иаҟалҵаз аурок аҿы. Ани ахәыҷы дызҿыз збаӡом аурок аҿы. Зны сахәаԥшын, аиашаҵәҟьа бҭахызар, арҵаҩы лрыцҳа лҽшьны, абри аурок аҿы иаҭаху ҳәа абри шьаҿа-шьаҿала зегь ҟалҵон лара, ҳашнеиуаз зегь лдыруан. Сыԥшын, ахәыҷқәа ҳара ҳаштәазгьы хьаас ирымкит, рхы апарта илықәырҵан, наҟ ицәеит. Аӡәгьы дгәыгәҭажьӡам, аӡәгьы дынҳажьыр ҟалаӡом, бара, 40% ибзиан иалырган, 60% инҳажьыр ауама? Аԥсны, аԥсуаа рхәыҷқәагьы налаҵаны, аха Аԥснатәылауаа. Ус акәзар, инартәаны, ахәыҷы идтәалоу дхатәала, аӡәгьы, ахәыҷи дареи роуп иҟоу. Ҳара иахьа ишымҩаԥаҳго еиԥш акласс еизарақәа мҩаԥаҳгоит, аҭаацәа неиуеит, дҩагылан илҳәоит, акласс анапхгаҩы, бара бхәыҷы ани изымҵеит, ани ҟаимҵеит, ари ҟаимҵеит, зегьы ишраҳауа иҟалаӡом ахәыҷы, иахьатәи ахәыҷы, аԥхьан ҳара иаҳҳәоз ҳхы иақәнаҳаргон, аха иахьатәи ахәыҷы даҽакала дыҟоуп, игәы иалсыр ауеит, нас аҭаацәагьы иари, нас егьырҭ зегьы ишраҳауа, рхәыҷы акгьы илымҵит ҳәа аниаҳҳәо, ларгьы лгәы иалсуеит, жәаҳәарада, аҩны даннеилак, абни лгәалсра ахәыҷы ихылгарц далагоит. Шаҟа ирызхәыцтәуи? Аамҭа ицәырнаго зҵаарақәа рацәоуп, абри иазхәыцтәуп. Иара, ишԥабасҳәари, зона ближайшего развития ҳәа иҟоуп, аԥхьа нас иацырҵо. Иара илшарақәа инарықәыршәаны шьаҿа-шьаҿала иацырҵоит. Нас убри азыҳәан математикагьы иҵоит, ԥшьбызшәакгьы иҵоит, англыз бызшәагьы иҵоит, зегьы иҵоит. Урҭ рхәыҷқәа ирҵеит, бара, сара сгәы сыхьуеит абри. Аԥсуаа ҳхәыҷқәа, бара. Иҭабуп шәара шәыҿцәажәара. Дара аинтерес аҵоуп, избанзар, Адунеи зегьы аҽаԥсахит, ҳара ҳакәша-мыкәша иҿыцу атехнологиақәа ҟалеит, урҭ ԥхьаҟа ицеит. Зҿы зымԥсахуа абри ахшыҩҵак аҵара дара лашьцароуп, аҵароуп, аҵара лашароуп шырҳәо еиԥш, убри аҵара лашароуп, ҳҽадаҳмыԥхьалар ада хәарҭа шҳамам, уи бзианы еилаҳкаауеит аҭаацәагьы. Зегьы рҭакԥхықәроуп. Зегьы рҭакԥхықәроуп, сгәыӷуеит, уи аҩыза аилкаара рымоуп, амоуп аҳәынҭқаррагьы, дара аҵарадырра аминистррагьы, аҵара знапы алаку арҵаҩцәагьы, нас урҭ рыԥсҭазаара зегьы уи иақәырҵеит, арҵаҩцәа бзиақәа ҳамамкәа ишԥаҳамам, аха аамҭа рҽахьырыгӡароуп. Нас шәара ишәҳәогьы аҿыцрақәа даараӡа ирацәоуп, аҿыц хәыцрақәа ҳадыжәгалоит, уи ҳаццап ҳәа сгәы иаанагоит, уи адагь хәарҭа шҳамам, ҳашҽаҳаԥсахшагьы еилаҳкаауеит. Сара ус уаанӡа схәыцуан, ҳаблаҟьо акәымкәа, нас аҭаацәа џьоукы Сингапуртәи амодель рҳәап, Финляндиатәи рҳәап, аха сара сахьшәыҿцәажәаз избеит ишыҟоу ауаа, шәара аԥхьа шәнаргыланы, издыруа, иарбан мҩоу иалаҳхыша, иарбан хырхарҭоу иалаҳхыша, ҳашцаша ԥхьаҟа. Уажәшьҭа убри шәара шәыхшыҩҵакқәа адгылара рымазароуп, нас иаларҵәааразароуп. Иамоуп, уи еилкаароуп, жәаҳәарада, насгьы абри арҵаҩцәа ибзиаӡоу арҵаҩцәа ыҟоуп, ирҭахуп аҿыцра, игәаҟуеит, даргьы, абри сара асистема зысҳәо, уи ани уаанӡа иҟаз асистема, уи аӡәы ус ҳарҳәо зны-зынла, шәара иснаҭеит аҵара, аха иахьатәи ахәыҷы иҿы, сара ишысҵаз еиԥш, сара иаҳҳәап, алҵшәа ахьсоуз иахьатәи ахәыҷы иҿы сымбозар, системный кризис ыҟоуп, системный кризис ыҟоуп, изҳәаноуп, убри азыҳәан егьа арҵаҩы лхы аџьабаа лырбаргьы, абри акласск аҿы ҵаҩцәақәак рҿы алҵшәа лоуеит, инеибанеиԥшны, ишаҭахыҵәҟьоу инеиԥынкыланы алҵшәа лоуӡом, убри даргәамҵуеит ларгьы, нас лусурагьы хәыҷык дақәгәамҵуа ҟалоит. Убри ҟамларц азыҳәаноуп изысҳәо, асистема хәыцтәуп бара. Ишәхәыцхьаз шәхаҿы иҟоуп зегьы, иҭабуп аиҿцәажәаразы. Иҭабуп шәаргьы.